Salve família! Cresmar com MC, pica dos pica. Antes de começar vídeo, família, inscreve na canal, comenta, compartilha e deixa aquele like máximo que eu poder para subir atenção na tua família. Se você pica dos pica, nunca decepciona, sempre te traz notícia pisar ali para nossa família, pisar família. Agora família, inscreve no canal, deixa aquele like máximo que eu poder. Se você pica dos pica, nunca decepciona, sempre te traz vídeo pisar ali para nós. Hoje então você fala sobre Seba com Danny Bob Live. Seba está chateado com Danny Bob Live, pamodi Danny Bob Live que aparece nessa festa. Então não liga foi festa lá na América, que pôr Danny Bob Live na cartaz, assim, eu sabe Bob Live será na América. Bob Live que aparece por realizar no outro última bem que de você vai. Você entende? E Danny Bob Live que aparece, estava no outro vibe. Então, Seba está chateado, já põe séries de publicação mesmo, chateado. Para Danny Bob Live tem 5 anos tá usando, tá promove essa bebida. Então, Madani da convida Danny Bob Live nessa festa, onde que põe na cartaz, Madani que pull up, Madani que bem. Então, é aquele que se basta chateado, mas dentro com o rapaz de América, tá chupa pila, dentro do rapaz de Miami, com Dubai, com aquele que aquele. Família, então, ele é um pedaço assim para morrer. Que tá para leite, um gajo é mesmo gripar, gripar. Você vai falar obrigado por tudo que eu vou fazer. Hoje então mostra mais um vez. Por falta de caráter. Um, trazer o show na América. Você entende? Que um para dar que você está porque ela botou a família. Então, não sabe ler mais que se para morrer, não se gripar, não se fixe. Então, família, se me você sabe, rapazes e grandes amigos, sempre tem treta entre os grandes amigos. Mas se basta ter se tá sentindo nesse ego para morrer. Teddy Bob Live estava na porre, alto nível, na barco, ministra folha dinheiro, rapaz folha dinheiro, lifestyle, fogo, porre pesado. Você vai era ciúmes para morrer ali, Bob Live estava nesse outro vibe. Mas, mano, deixa eu minha opinião. Se alguém tem um contrato, nós fazer uma cena, nós está fichado e pôr na cartaz, tem que estar parceiro. Danny Bob Live era naquela parte, né? E teve que estar parceiro, pô, que você vai essa tropa. Na minha opinião, na chava, me devia comparecer, você entende? Mas tem uma coisa que ainda fala, rapaz, está seguindo, rapaz, rapaz, não é caminho de companheiro, que sempre morre. Rapaz, uma hora está direito, que a torta está mareada, uma hora está direito, vai se marear, sempre está preparado, Danny Bob Live, você vai, e sempre essa briga, sempre está preparado. Mas, isso é para ser ferido nesse ego mesmo de viagem que eu ia me sentir dor próprio para mudar de Live saindo do rapaz mais orientado que ele. Então família, depois que esse vídeo tá passa, não se traz a conclusão, se basta chatear com o Danny Bob Live para mudar de Bob Live, acabou essa festa, família. Seba faze na passado. Ok? Julga nha trabalho que tá fazendo nhas eventos, minha seriedade, minha respeito quem dá respeito, tudo alguém dentro de festa. E dia 29 de julho, não está lá. E o coisa mais bonito, eu hoje tinha amigos de infância na minha festa, tinha amigos de infância. Que rapaz de broco invejoso que lá em cima que também. Mas ainda bem os cauê, porque tinha lugar para nós lá. Que invejosos. Danny Bob Living também, mas um filho da puta. É que aparece lá, mas me para andar soldado tem que me Danny Bob Living, aquele filho da puta de merda, né? Entendeu? Não sacou para morrer. Então, 5 anos tá promove essa bebida. Ontem, Paul P. Host é capaz. Tá pedindo desculpa para morrer Paul na cartaz é capaz. Tudo vez que vem marca me trazer, tudo vez que vem marca me pagar passagem. Um Paul como convidado ontem é capaz. Como é que tem respeito para mim? Como ele é um filho da puta. Danny Bob Living, ele é um filho da puta. Tinha sem bebida lá sold out, mas acaba aí. Filha da puta. E, é claro que se manflanhos, essa vem ficar a fazer live. Tá coba, que se vem ficar a fazer live, tá manda alguém. Boca, tá coba alguém. Mas pessoas sem caráter, pessoas filha da puta que gostam de usar alguém. Cima da Danny Bob Living, não tem que deixar pessoas saber quem é. E tem 5 anos tá usando, tá promovendo essa bebida. É que tá pagando, tá pondo na show, bola show de Dynamo. Que nunca me estel. Eu com Dynamo sold out, não tá pondo. Então esse aí de caria, é me recebe dinheiro. Mas fixe, Deus é grande, nunca tá afronta não. Não tá na sold out, sim mesmo. E não sou junto, não sou contente, não sou feliz. Qualquer coisa, desculpa, amigo, não amigo, tudo alguém, tudo thugs, tudo bandido, tudo ladrão, amigo, não também. Esse eu boto conta pa Dynamo, esse por isso que ele Bob Living ka bai bem kabadu. Não, brincadeira à parte, negócio à parte, amizade à parte. N ten serteza ma rapaz ta sipara kes bagulho la, você entende? Amizade à parte, negócio à parte. Então família, n ta pasa eras kes vídeo, n ta poi kes foto, nhos ta tra kes próprio conclusão. Xa-m lê más un padal li, ki da-m gana lê más un padal li, xa-m lê kel otu li. Nhos tudu nhos konxe-l munti anu ta da-l publisidadi senpri N paga-l na tudu na Merka tudu bes ki el ben senpri N da-l mural manxi N da-l publisidadi i konvida-l festa N bai konvida-l di meu el nega ben obrigadu lixu Rapá ka ten limiti oh Rapá ka ten limiti mano Rapá ka ten limiti mano Nton família sima nhos sabe kel treta li sta pizadu gosi ki kaba di sai sta kenti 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 inda mano Nton nhos fika ligadu mas e rola sorti ben Pur ser kel amigu ka bai pamodi otu motivu purki kel ami ka sabe Nton ke sabe sena é es dos Nton. Bagulho sta kente, xapa sta kente Nton, más un bifi bedju Entra li bo believe N ku se ba Fui!